Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasul amin. Sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi tahirin wa sahbihi akramin ajma'in. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Alhamdulillahil barril jawad allazi jallat ni'amuhu 'anil ihsa' bil a'dad al-man bil lutfi wal irsyad al-hadi ila sabilir rasyad al-muwaffiq li tafaqquhi fid din man latafa bihi wa ikhtarahu minal ibad. Ahmadu ablagha hamdin wa akmalah wa azkahu ashmalah wa asyhadu an la ilaha illallah al-wahidul ghaffar wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mustafa al-mukhtar wa zadahu fadlan wa syarafan ladaihi amma ba'd. Jadi pada kesempatan kali ini kita mengkaji kitab yang dikarang oleh Al-Muhaqqiq Al-Murajjih Sayyidina Al-Imam An-Nawawi. Beliau adalah seorang imam yang sangat begitu terkenal dan banyak begitu karangan-karangan beliau. Jadi yang kita kaji dinamakan kitab Minhajut Talibin yang berasal daripada karangan Imam Rafi'i yang dinamakan kitab Al-Muharrar. Jadi Minhajut Talibin itu adalah ringkasan dari kitab Muharrar. Silsilah kitab Minhajut Talibin, kita balik ke sejarah. Di abad kedua, ketika imam kita, pendiri mazhab kita, yaitu Imam Muhammad ibn Idris Asy-Syafi'i, beralih ke Qaul Jadid, beliau mengarang kurang lebih ada 204 kitab. Kemudian di abad kelima, ada seorang imam yang luar biasa cerdas, Al-Muhaqqiq, yaitu Sayyidina Imam Juwaini Al-Haramain. Beliau juga adalah salah satu daripada guru imam besar kita, yaitu Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali At-Tusi, yang sangat terkenal. Sahibul Ihya Ulumuddin, Sahibul Wajiz, Sahibul Wasit, Sahibul Basi. Nah, beliau Imam Ghazali banyak belajar fikih ke Imam Juwaini Al-Haramain. Bahkan Imam Juwaini Al-Haramain, saking cerdasnya beliau, dari sebanyak itu karangan Imam Syafi'i, kurang lebih 204 kitab, beliau ringkas mazhab Imam Syafi'i, dinamakan kitab Nihayatul Mazhab fi Dirayatil Mazhab, kurang lebih jilidnya sekitaran 28 jilid, intinya 20 jilid ke atas. Jadi dari 204 kitab diringkas sama beliau. Jadi mazhab Syafi'i diringkas, benar-benar diringkas dalam satu kitab saja yang beliau namakan Nihayatul Matlab fi Dirayatil Mazhab. Itu diringkas oleh murid Imam Juwaini Al-Haramain, yaitu Imam Ghazali. Diringkas dinamakan kitab Al-Basit. Al-Basit ini kurang lebih ada sekitaran 13-14 jilid. Nah, Al-Basit diringkas lagi oleh Imam Ghazali, dinamakan kitab Al-Wasit. Al-Wasit ini kurang lebih ada sekitar 4-5 jilid. Kemudian diringkas lagi oleh Imam Ghazali, dinamakan kitab Al-Wajiz. Nah, jadi dari 204 karangan Imam Syafi'i diringkas oleh Imam Juwaini Al-Haramain, dinamakan Nihayatul Matlab, cuma 20 jilid lebih. Kemudian diringkas lagi oleh Imam Ghazali, dinamakan kitab Al-Basit, kurang lebih sekitar 13-14 jilid. Kemudian diringkas lagi oleh Imam Ghazali, dinamakan kitab Al-Wasit, kurang lebih sekitar 4-5 jilid. Diringkas lagi oleh Imam Ghazali, dinamakan kitab Al-Wajiz, yaitu cuma 1 jilid. Bahkan para ulama mereka berkata, seandainya Imam Ghazali itu adalah seorang nabi, maka yang akan diturunkan kepada beliau yaitu kitab Al-Wajiz. Saking luar biasanya kitab Al-Wajiz. Karena dari Nihayatul Matlab yang kurang lebih 28 jilid, itu diringkas oleh Imam Ghazali cuma jadi 1 jilid, tanpa mengurangi sedikit pun makna yang ada di kitab Nihayatul Matlab kalangan daripada Imam Juwaini Al-Haramain. Bahkan Imam Juwaini Al-Haramain, beliau sampai berkata kepada Imam Ghazali, "Wahai Ghazali, sebelum aku mati engkau telah mengkubur diriku, wahai Ghazali." Saking cerdasnya Imam Ghazali. Bahkan beliau ringkas sebegitu banyak hukum-hukum di dalam mazhab Imam Syafi'i hanya menjadi 1 kitab, yaitu Al-Wajiz. Kemudian setelah Imam Ghazali datang seorang imam
yang masyhur dengan nama Imam Ar-Rafi'i. Imam Rafi'i ini bahkan seakan-akan seperti fanatik kepada Imam Ghazali. Karena Imam Ghazali ini imam di segala macam funun, di segala macam bidang-bidang syariat. Mau itu bidang fikih, mau itu bidang sirah, bidang apapun itu. Nah, kemudian Imam Ar-Rafi'i, beliau mensyarahkan kitab Al-Wajiz itu menjadi dua syarah. Syarah yang pertama dinamakan Syarhul Kabir. Syarah yang kedua dinamakan Syarhus Shagir. Kemudian Syarhul Kabir dan Syarhus Shagir, umdahnya, intisarinya, beliau taruh di salah satu karangan beliau yang beliau namakan kitab Al-Muharrar. Kemudian kitab Al-Muharrar itu beliau diringkas oleh Imam An-Nawawi, dinamakan kitab Minhajut Talibin yang sedang kita kaji. Kemudian setelah wafatnya Imam Ar-Rafi'i, Minhajut Talibin itu diringkas oleh imam besar, yaitu Imam Zakaria Al-Ansari, dinamakan kitab Manhajut Tullab. Kemudian diringkas oleh salah satu imam yang ada di Hadramaut, dinamakan kitab Nahjut Talab. Nah, itu silsilah daripada kitab Minhajut Talibin. Jadi kitab Minhajut Talibin ini adalah kitab yang sangat luar biasa. Nah, beliau memulai kitabnya dengan Bismillahirrahmanirrahim. Itu yang pertama, iktidaan bi kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Adalah untuk iktidaan, untuk mengikuti daripada Allah subhanahu wa ta'ala, haitsu bada'a Al-Quran bil basmalah. Sekiranya Allah subhanahu wa ta'ala memulai Al-Quran dengan Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan setiap kali turun wahyu, malaikat Jibril selalu memulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua, iktidaan biqaulin Nabi SAW adalah dengan mengikuti jejaknya Nabi SAW, ucapan Nabi SAW, mengamalkan ucapan Nabi, di mana Nabi SAW beliau pernah bersabda, kullu amrin zibalin la yubda fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa akbar. Segala perkara yang dipandang di dalam syariat kemudian tidak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, maka perkara tersebut terputus. Para ulama menafsirkan yang dimaksudkan dengan terputus di sini ada dua penafsiran. Yang pertama, maqtu'ul barakah, terputus berkahnya. Jadi ketika kita mau makan, kita mau minum, kita mau wudu, kita mau sholat, dan hal-hal yang lain, mengarang kitab, kemudian kita tidak mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim, maka terputus berkahnya. Kemudian penafsiran yang kedua, sebagian ulama menyatakan, enggak, berkah itu tetap ada. Tapi yang dimaksudkan dengan terputus, yakni qillatul barakah, sedikit berkahnya. Jadi segala perkara yang memang dipandang di dalam syariat, kemudian tidak dimulai dengan basmalah, itu berkahnya kurang. Yang ketiga, beliau memulai kitab beliau dengan Bismillahirrahmanirrahim, itu adalah ittiba'an bin Nabi SAW, untuk meneladani jejaknya Nabi, haitsu bada'a risalatahu bil basmalah. Sekiranya Nabi SAW itu selalu memulai risalah beliau dengan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi setiap kali Nabi Muhammad memerintahkan Sayyidina Ali untuk menulis suatu pesan kepada para raja-raja untuk tunduk kepada Islam, beliau selalu menyatakan kepada Sayyidina Ali, mulailah dengan Bismillahirrahmanirrahim. Nah, maka oleh karena itu Imam Nawawi, begitu juga ulama-ulama kita, mereka semua di dalam mengarang kitab selalu memulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu mukaddimah penggalan pertama daripada kitab Minhajut Talibin. Kemudian sesi kedua kita akan mulai langsung dari mukaddimah kedua yang akan kita baca insyaallah di sesi kedua. Hadza minni wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.